Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмурт Элькунын патент амалэн выт тырон сярысь катэ воштон-ватсанъёс пыртэмын. Та но мукет катчектосъёс туннэ Кун Кенешлэн 20-тӥ сессияз эскеремын. Пичи Пурга ёросын гуртоосты сӥлы каризы. Агропром огъетын ужасьлэн но гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттӥсьлэн нуналзылы сӥзьыса ёрос центрын сӥё-дано ужрад ортчиз. Тур-Поршур — сыӵе маршрут ужа Можга ёросын. Комак гуртысь школалэн историеныз тодматскем сяна, экскурсие лыктэмъёс трос тунсыкозэ адӟыны быгато. Туннэ Россиысь торгово-промышленной палатаын Удмуртилэн нуналэз ортчиз. Отчы пыриськиз элькунысьтымы но делегация Элькун тӧро Александр Соловьёв кивалтэм улсын. Нуназе элькунмылэн тӧроез Россиысь торгово-промышленной палаталэн кивалтӥсеныз Сергей Катыринэн пумиськылӥз. Собере Удмуртилэн экономика но инвестициосъя луонлыкъёсыныз тодматскон ортчиз. Удмуртилы сӥзем нунал радын Россиысь торгово-промышленной палата но элькун кивалтэт куспын валче ужан сярысь тупанкыл гожтэмын. Удмурт Элькунын патент амалэн выт тырон сярысь катэ воштон-ватсанъёс пыртэмын. Татчозь сое ужбергатонэз нуонъя 47 удысъёсын уже кутыны луэ ке вал, табере соос борды эшшо 16 удыс ватсамын на. Катчектос туннэ Кун Кенешлэн 20-тӥ сессияз эскеремын. Сое дасясьёслэн но депутатъёслэн чакламзыя, выльдӥськон шаерамы ужбергатонэз азинтыны, тросгес вытъёс люканы но лушкем тыршись ужбергатӥсьёслы шарае потыны юрттоз. Сессиын ужаз Юлия Александрова. Патент амалэз паськытатон — со одӥгез ужрад, кудӥз юрттыны кулэ элькунысьтымы экономикаез огсыр азинтыны но бюджетэ уксё жильдыны. Ар кутсконын шуг-секытъёсты палэнтон понна со выллем ужрадъёсын нимысьтыз план кутэмын вал. Кызьы та ужкагаз быдэсъяськиз куинетӥ кварталын, со сярысь депутатъёс азьын бадӟым ивортонэн вераськиз кивалтэтлэн тӧроез. Виктор Савельев пусйиз: ар кутсконын тужгес бадӟым кышкытлык вал ваньбур поттон куашкан ласянь. Но та ортчем толэзьёс возьматӥзы: куд-ог удысъёсын ваньбур мийым сярысь уногес поттэмын. Со дыре ик премьер-министрез сюлмаськыто лэсьтӥськон удыс, металлообработка но гурт удыс. Тужгес бадӟымез ужпум — туала вакытэ уг тырмо инвестициос. Правительство уже тэк уг пукы, и депутатъёс но ужало. Но ещё, наверно, большегес кулэ на ужаны, информировать именно карыны калыкез, чтобы соос тоже мед пырозы экономикае, потому что ведь вот лыдъяськом, что 1 процент гинэ безработнойёс, ну, а на самом деле, конечно, соос большегес. Соосты можно шедьтыны, наверно, тоже уж. Сессиын мукет ужпумъёс но эскеремын. Воштон-ватсанъёс пыртэмын туэлы элькун бюджетэ. Шуркын мунэ ини ужзэ мытоз егитъёслэн элькун парламентсылэн куинетӥ ӧтчамез. Туннэ сое депутатъёс юнматӥзы. Отчы мылокыдо егитъёс шедизы, 54 мурт, ваньзылэн ик тунсыкоесь ӵектосъёссы дасямын. Сессия бере депутат кылзонъёс ортчизы. Соос сӥземын вал элькунмылэн азинсконэзлы но кайталы бюджетлэсь ӵектоссэ нулевой лыдӟемен эскеронлы. Нокыӵе катастрофа, трагедия, проблема ӧвӧл. Азьло аръёсын ӵошатыса чуть-чуть гинэ ӧжытгес луэ, но ми туннэ валаськом, что со экономическая ситуация Удмуртиын гинэ ик ӧвӧл, быдэс Россиын сыӵе. Соин ик мон асьме удысъя, культурая удысъя кыӵе ке туж бадӟым сыӵе проблемаосыз туннэ уг адӟиськы. Ужалом, мон валасько, что туннэ коллективъёслэн вань луонлыксы асьсэлэсь ужзэс ӟечгес радъяса коньдон шедьтыны. Матысь дыре коньдэтэз дасян бордын ӟырдыт уж пуромоз. Кун Кенешлэн вуонояз, 24-тӥ шуркынмонэ ортчоно сессияз, солэн ӵектосэз нырысетӥ лыдӟемен эскеремын луоз ни. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Транспортын билеттэк ветлэм понна штрафез 66 процентлы йылэтыны чаклало. 300 манетысен 500 манетозь. Сыӵе воштонъёслы нырысетӥ лыдӟемен туннэ дурбасьтӥзы Кун Кенешысь депутатъёс. Проезднойёслэсь быдӟалазэс лыдэ басьтыса, али тупатэм штраф туж пичи. Азьвылгес ӵектонъёс вал штрафез одӥг но, кык но сюрс манетозь ӝутыны. Озьы ке но, транспортъя министерствоын сое бадӟым шуыса лыдъязы но депутатъёслы 500 манет вылэ дугдыны дэмлазы. Тодады вайтом, 1-тӥ шуркынмонысен кар транспортын ветлон дун но будоз 20 манет сылоз. Ӝог эмъюрттэт сётӥсь ёзэсын ужась эмчиослэн уждунзы будэтэмын луоз 1-тӥ толшорысен. Кызьы ивортӥз туннэ журналистъёсын пумиськылыкуз тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин, уждун йылоз окладлэсь быдӟалазэ будэтэмен валче. Эмчиослэн со 5300 манетысен 9000-озь вуоз, шоро-ёзо ӧнерчиослэн 4000-ысен 7000 манетозь, покчи персоналлэн 3300-ысен 6000 манетозь. Ӝог эмъюрттэт сётӥсьёслэн шоро-куспо уждунзы мукетъёсызлэн сярысь туннэ бадӟымгес ке но, эмчиослэн бригадаоссы 39 процентлы гинэ тырмытэмын. Мукетъёсаз фельдшеръёс гинэ потало яке мукет интыын ужась эмчиос вуыло. Ӝог эмъюрттэт сётон ёзэз эмчиос понна адӟымонгес луоз, оло, техникаез выльдыса но. Ар пумозь 39 автомашинаосты возьмало. Та дырлы вить машина вуэмын, нош воштыны кулэ 200-лэсь троссэ. Туэ гужем куазь гуртоос азьы трос могӟетъёс пуктӥз ке но, гурт предприятиос пайдалыкен ужазы. Элькунамы пудо йырлы быдэ шорлыдын 27 центнер палаен сиён дасямын. Азинлыко тыршись возёсъёсты, коллективъёсты но нимаз адямиосты сӥлы каризы ини гурт удысын тыршисьлэн ӧнер нуналзылы сӥзем элькун ужрадын. Та нуналъёсы гуртоосыз ӟечкылазы Пичи Пурга ёросын. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Тазьы шулдыр кырӟанэн пумитазы Пичи Пургаос гурт удысын тыршисьёсты. Ёрос центрысь спортзалын гурт ваньбурен вузкарон ярмарка радъяськиз. Сильтыремъёс, кеньыр, пӧртэм пыжиськемъёс — ваньмыз со ёросысь гурт возёсъёсын поттӥське. Ми гуртамы лэсьтӥськомы разный зернолэсь кукурузные палочки. Ну, ми озьы нимаськом, кукурузные палочки. Можно чабей, тань таиз, тань чабейлэсь лэсьтэмын, весь вань разновидностез. Тань таиз кӧжылэсь, тёмныйгес со луэ. Ми сюдӥськомы пичи куняньёсмес, ну, со яра весь ваньмызлы, скалъёслы но, ваньмызлы. Привессы соослэн трос будэ. Бусы ужъёс гуртоос понна туэ секытэн сётскизы, куазь трос могӟетъёс пуктӥз. Но таӵе югдуре но гурт возёсъёс ӧз сётске. Пичи Пурга ёросын ю-няньзы трос ӧз люкаськы, гектарлы быдэ 16 центнерлэсь ятырен, нош пудо сиён бусьтыр дасяны быгатӥзы. Ми сиён дасяны быгатӥм туннэ ваньзэ 33 но 6 кормовой единица каждый пудолы быдэ, со уже милям туж тырмыт. Если ӵошатоно ке кылем арын ке, кылем арын со 133 процентлы тросгес. И со милемлы шумпоттэ, что милям вань туэ сыӵе азинлыкмы, что ми толалтэзэ сюдэмын кылле, йӧл кыском, продукция поттом и, наверно, колхозъёсмы но совхозъёсмы милям коньдонтэк уз улэ. Ярмарка бере праздник азьланьтӥськиз ёрос культура юртын. Дышем сямъя азинлыко тыршисьёсты данъетъёсын пусйизы. «Родина» возёсысь механизатор Юрий Иванов гурт удысысь сӥё-дано ужась ним басьтӥз. Со быдэс улонзэ вордскем гуртаз выль мунняын ужа ини. Пичи дырысен мон весь атай сьӧры тракторен ветлӥсько, укылисько вал сьӧрысьтыз. Весь сьӧраз, даже марым вал. Уробое пегӟыса кошкисько вал, уробое пегӟисько но, и мынӥсько вал бусые, лушкемак. Нош кыӵе праздник кырӟан-эктонъёстэк. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы ёрос культура юртысь артистъёс. Нош туэ будэтэм ю-тысьлэсь тырнянь тыро-буро улонлэн тодметэз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия гурт возёсыз азинтыны 140 миллион манет басьтоз. Премьер-министр Дмитрий Медведев Россиысь гурт удыслы ватсаса субсидия висъян сярысь распоряжение гожтӥз. 4 миллиард манет сётозы будосъёсын ужаны, нош 5 миллиард манет пудо вордонэз азинтыны. Улосъёслы уксё висъяське Россиын кризислы пумит кутэм планэз быдэсъям улсын. Та программа 2020-тӥ арозь кутэмын. Россия кивалтэтлэн пуктэмезъя, Удмурт Элькунлы кун казнаысь 140 миллион манет вуоз. Со пӧлысь 38 миллионэз растениеводствоез азинтыны, 100 миллионлэсь ятырез пудо вордон ужын кутӥськоз. Можга ёросысь Комак гуртысь школа кылдэмез дырысен туэ 115 ар тырмонзэ пусйиз. Али отын 44 дышетскисез, нош ас вакытаз 200-лэсь ятыр пиналъёс тодон-валанъёс люкало вал. Та но мукетыз сярысь тодыны луэ школалэн музейысьтыз. Солэн ужамез сярысь Валентина Русаевалэн адӟытоназ. Зарнидэ утисед, кладовойдэ возьмасед, мон вал, мон вал мемие. Тазьы кырӟан-веранъёсын пумитало котькуд «Тур Пӧршур» нимо маршрутэ вуэмъёсты. Школаысь музей рос-прос вера вашкала удмуртъёслэн улэм-вылэмзы сярысь. Пиналъёс но дышетӥсьёс куноосты огдырлы вуттыло кылем дауръёсы. Шумпотыса лыкто, оло кытысь но вуизы ини, Китайысь но, Москваысь но, Финляндиысь но. Оло кытысь но вуо, шумпотыса кошко, синкылизы но потыса кошко, кудӥзлы но вераса кошко. Тодмо, тӥни отчы вуиськом, шуо. азьло вашкала улоно кадь. Зэм, тросэз сям-йылолъёс асьме пӧлын ӧвӧл ини. Будӥсь нылпиосты соосын тодматон уж ӟеч радъямын та музейын. Пиналъёс асьсэос но мыло-кыдо пырисько пӧртэм со сямъёсты возьматонэ. Мон дӥсяськемын вашкала дӥсен, та дӥсез дӥсяло вал пересьёс, егит нылъёс, соос праздник дыръязы свадьбаос каро вал. Та дӥсен ик бызё вал. Музейын утиськись арбериос пӧлын даурлэсь кема улӥсьёсыз но вань ини. Котькудзэ сое синчеберетэз кадь утё. Соосты шедьтон, кыкетӥ улон кузьман сярысь сюлмаське музейлэн кивалтӥсез. Пиналъёсынызы мед уж нуозы шуыса. Мар ӟечез вал азьло улонын, со мед кылёз вылэм, медаз вуны вылэм пиналъёслы. Ведь вань секыт уж гуртын лэсьтӥське вал воргоронэн но нылкышноен. Со, кызьы шуомы, етӥн ужез-а, воргорон ужез, пиосмурт ужез-а, тани тӥрлыкъёс, ваньзэ асьсэос лэсьто вал, ӧй вал со магазинъёс азьло. Музее вуылон — со турпаршрут маршрутлэн ог люкетэз гинэ. Кутске со Пӧршур гуртэ интыяськем черкысен, отысен музее вамышто, бӧрысь Вало шурлэн кутсконаз мыно. Куартолэзьысен татчы 800-лэсь ятыр куноос вуылӥзы ини. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Пичи Пургаысь музей ёросысь кунпуш ужъёсъя ёзэслы сӥзем адӟытон дасян бордын тырше. Сое усьтыны чакламын вуоно толэзьлэн кутсконаз. Та нуналъёсы музейын ужасьёс материал люкало. Пенсионеръёс, ветеранъёс вайылӥзы ни асьсэ дӥськутъёссэс но, милицейский каска вайизы сыӵе, азьло, кызьы шуом вал, ГАИ каска. Трос вайизы статьёс, соосын тоже ужаны кулэ. И тани толон гинэ вайизы сыӵе чебер лэсьтэм стендъёс, кудазын возьматэмын, кыӵе кивалтӥсьёс ужазы азьло милициын, кыӵе юртын милиция вал. Со ведь тоже история, история района, история государства, со милиция куке кылдӥз асьме дорын. И малпасько, пиналъёслы, вообще адямиослы со туж тунсыко луоз. Кунпуш ужъёсъя ёзэтлы сӥзем адӟытон радъян сярысь малпан кылем арын ик кылдӥз вал ини. Пумен малпан улонэ пыӵаны кутскиз. Туннэ ини трос материал люкамын. Выставка усьтӥськытозь со шӧдскымон йылоз на, узырмоз тунсыко экспонатъёсын, историысь материалъёсын. «Элькуновидение 2015» конкурслэн берпуметӥ люкетэз ортчоз Удмуртилэн кунлык басьтон нуналаз, 4-тӥ шуркынмонэ. «Свети дорын куноын» программа радын меӵак эфирын тӥледлы кельшем кырӟасьёс но коллективъёс понна СМС пыр куара сётыны луоз. Кутсконэз 16 час 20 минутэ. Тодады вайтомы, «Элькуновиденилэн» кыкетӥ люкетэз ортчиз 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын. Нырысетӥ интые потӥз Якшур-Бӧдья ёросысь «Воля» ансамбль, кыкетӥ интыын Шарканысь «Забава» но куинетӥ интыын Пичи Пургаысь Андрей Корнилов. Нош финалэ потӥзы 11 коллективъёс но нимаз кырӟасьёс. Кудзы соос тужгес но трос куара люкалозы, тодмо луоз 4-тӥ шуркынмонэ. Пыриське куара сётонэ, юрттэ тӥледлы кельшем кырӟасьёслы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.